Kijing ni ble. Amono no hino kuar talent show. Video cengdrop ni agasi bak kijiri sika. Pajak le ya. Belam war khagu dit likhum kun chai male tam sajene ang bono. Hello guys. Faidi. Paika so bahai tong bai. Chung tini hain le na oprani no. Yakung pasta dat prani. Hai tongu. Tebo tongu. Yar no ani kusudi ani kusudi amo tongu. Ko nai de chehra rok. Thok pai drop tini no bo ani video wo. Ajkal bor himna mo chung jagli yafu. Kaban bagai ama bagai fakata khajek laina bagoi. Inge fadi biskok sewa direct video thang mala laisina. Mo soda boros khana kama. You very chalak bro. Jara legend ke to borok sign man thamai ke na bo shobdo mo. Paidi tabu bono rom layanta. Ai baisa video ne mani pore. Hai tamung hunumo tamorok ung. O khikru ke tam jani khayo. Plak kopla ka phuli to ni khacha nang amo. Tamo holang pathor idrok da. Photo dai khai to ni hino. O bokro ko khai tiko talawa nung chuchu di mani. Tabron phoi bokro kanja. Ai sibin babu berma tu tumani tang sob bek ne khachijak. हाँ मैं 24 घंटे ये मास्क तो नहीं पहन सकती ना तो मैंने बूस्टर लगवा ही लिया Tamo ha lui chawi mali an na hai ke khai lai kruk jila pathor khachi oi bere ma chuman dang sana na oi mustang lai tirmani bubuno nin khete lai yang 5 kg himan kokla soine dongo aste nang khata tes nang khamo tai kita sugana fakang ke lengoi thakamo bahai ni bagoi borok ba mujang khano nin sudbo dere no kalai jak bujum jak bara mama ya da sudno ikota kai phasi ka bungni ang semana norong nai meyang khang te phunuli norong no nung furung bai nang khable sere rok no na hawai o sere tabata man sok sedaman mo video bai khang ka ni bai ni pen khoglang na nang Mon moi. Buti ko sorry do aya pok thangka abuk sing musang ma hai da ung ai hena bote ke mang khai khei war dif agoi 260 32 khaifu silai rizak silai khuluk na bagoi yes okufal mulai karena tok tu dicawai si bro punya bago si biate sema khupu chiro tangle yakise fano kuar talent le tongunin thini mani mano iko amorong nota nong ani kusub di yar angnin kusub nai hene kusub lai nai rok borong no iko naila borok no soi borok no oh ya tini kusle mar ya tinda kusle nando ya borong no el tung ti buri ungnan chai tong nai ro krok bulam khate borong ni te thana silap kori kho tor sukam ai si sab ne rega ri kuthibo khaklap jila dablai kanglai jak tagra digini te tong thok jakabo khajaka bo tini khirgo 2-3 bar hinoi rega nai bo sem khakala bo belai ma bo sem kotok ni musuk dukhi bo sem ani light ani cha anki bropa jitot ma tu khina Kurika dam kom pikimu bini Amerikan khoi nom te talent dok borman no ma Ang kini chamele item ba ang yago biar botol te masha ayang gonin mani bek khokto wei denungoro item girl sara item girl tonale hoilai kolik balik goi ang borong takla superstar na hanani Pati lambara hey yes hanta amo biang digin toke rokno da bekere koti domai kheble tai kisa sanjung hegen ke da bekere rokchi keple tar nu khama ang Ki kobara o atasha ki kobara Pati lambara lambara sui ruk mane thine dama hang domai kheble amo ta chalai ku gublasa ang sa da ba tai kisa sujum khayek ding henge da bekere keple tar nu nai hin mukhang ro khota bong te cha chali inke so tini video am jora nang situng video no nema bagai bele ke hambai video rok like khenar poi to khaka video nemang like khe kunga like kher dikasya o watch time marok botai bisi kuri khebla narok khairi di o video no kubang share khebile narok jotto na dol rok inke so thangjon dol rok malai narok bahane next video ke talo tiprasa ek lek thangka bye